D'Feierdeeg sti vrun der Dier an och wéi all Joer hat de President vum FC Déifferdeng 03, de Fabricio Bey, säi ganze Comité mat senge Spiller op eng flott Chrëschtdagsfeier an de Restaurant Gulliver op Nidderkäerjeng agelueden. Ënnert de Kläng vu flotter Musek vum Cynthia an dem Vincent a mat der Attraktioun vum Zauberer dem Christian Lavey konnt den FC Déifferdeng 03 och déi éischt Hallschent vun der Saison 2014, 2015 mat engem gudde Resultat ofschléissen. An dat mat enger zweete Plaz am Championnat, mat nëmmen zwee Punkten hannert dem Éischten, der Fola Esch, an ass och nach als Coupe-Verdeedeger an der Véierelsfinall vertrueden. Wéi der warscheinlech schonn an Uecht geholl hutt, vertrieden ech haut ons charmant Moderatrice d'Annabella, déi mer awer versprach huet, déi nächste Kéier erëm duerch den Déifferdeng 03 Channel ze féieren. Onsen éischten Interview vun haut maache mer mam Co-Trainer, dem Denis Pfeiffer. Denis Pfeiffer, et sinn 13 Matcher am Championnat gespillt, den FC Déifferdeng 03 steet op der zweeter Plaz. Domat zefridden oder net? Op jidde Fall ganz zefridden, mee op alle Fall muss ee soen, mat der Qualitéit vun de Spiller ass dat och kee Wonner. Ech mengen, si hu jo schonn déi lescht Jore stounge se ëmmer vir derbäi an et ass scho Qualitéit do. Dir hutt verschidde Matcher eréischt zum Schluss kënnen entscheeden. U wat louch dat? Ma duerch de Wëlle vun de Jongen haaptsächlech. Et muss ee soen, datt d'Jongen immens gutt um Training schaffen an datt mer ganz vill un der Konditioun och schaffen an doduercher kréie mer nach Matcher erëmgebéit, wou déi aner vläicht net fäerdeg bréngen, mee wou mir et awer nach fäerdeg bréngen. Et war jo awer scho Matcher, wou et an der 94. Minutt geschitt ass. Jo, bah, déi Matcher daueren bis dass de Arbitter ofgepaff huet, ne? Wéi gesäit elo d'Virbereedung fir déi zweet Halschent vum Championnat aus? Majo, déi zweet Halschent fänkt mer erëm eng Kéier den zéngte Januar fänkt mer un mat engem Weekend, wou mer dann dräimol Training hunn. A fur et à mesure fänke mer lues un an da steigere mer dat Ganzt, dass mer bereet si fir den 22. Februar direkt den éischte Match. Denis Peiffer, elo mol zu Ärer eegener Persoun, Wéi sidd Dir iwwerhaapt zum Futtball komm? Jo, vu klengem un hunn ech mech ëmmer fir de Fussball interesséiert, dat heescht am Fernseh an och mol kleng Matcher kucke gaang mat mengem Papp op Metz oder esou an doduerch sinn ech méi emol op de Fussball komm. Wéi Der als Futtballspiller opgehalen hutt, hutt Der einfach elo ugefaangen als Trainer. Wéi ass dat dozou komm? Majo, ech hu jo do nach an der Éierepromotioun zu Mäertert-Waasserbëlleg gespillt an do war de Franken Heng, Deen huet en Trainer gebraucht an ech war am Alter mat 33 Joer, dee mech gefrot ob ech wëllt net seng Equipe do iwwerhuelen. Hunn ech gesot, selbstverständlech, ech muss jo eng Kéier ufänken, da probéiere mer. An Dir sidd elo als Co-Trainer beim FC Déifferdeng 03 mam Marc Thomé zesummen. Ass dat an sech eng Zesummenaarbecht, déi op eng laang Frëndschaft baséiert oder ass dat effektiv esou entstan, datt Dir zwee bemol erëm zesumme sidd? Nee, dat ass effektiv duerch eng grouss Frëndschaft. Mir hunn e Schäin zesumme gemaach, den UEFA-A-Schäin, an do hu mer eis du méi aus den Ae verluer. An do ass d'Opportunitéit komm, fir mat him als Co-Trainer do mat him ze schaffen. An och ëmmer op der selwechter Linn mam Marc Thomé, well dat jo elo iergendwéi awer net, bah, et ass scho frëndschaftlech, mee ech mengen, et ass jo awer e Futtballspill, wat zum Schluss muss gewonne ginn. Jo, op der gläicher Linn net ëmmer natierlech, mee hien huet ëmmer dat lescht Wuert, dat ass jo normal als Haapttrainer. Mee mir leie praktesch ëmmer op der selwechter Linn, praktesch. Heiansdo hu mer esou e bëssen Differenzen, net streidereg, mee wou ech eppes aneschters gesinn, wou hien aneschters gesäit, mee soss awer am Allgemengen ëmmer op der selwechter Linn. Wat ass dann elo déi spezifesch Aarbecht vum Co-Trainer? Kënnt ons dat e puer Wierder erklären? Majo, als Co-Trainer, mir, de Marc an ech, mir schwätzen eis ëmmer of vun all, virun all Training, wat mer maache wëllen, wou mer wëllen higoen. An dann gëtt dorobber den Training opgebaut. An ech maachen ëmmer dann d'Schnellegkeet, d'Koordinatioun, Vivacitéit an hien ass méi am taktesche Beräich zoustänneg. Dir sidd elo an der Véierelsfinall vun der Coupe de Luxembourg. Wat wär Äre Géigner, deen Der géift hoffen, d'nächst Joer direkt ze kréien do? Jo, also wann ech e klenge Wonsch hätt, dat wär et Grevenmacher. Ok, villmol Merci. Dat ass gär geschitt. Nodeem de Co-Trainer Denis Pfeiffer ons säin Domaine erkläert huet, ënnerhale mer ons elo mam Julien Weber an dem Omar Erafik, zwee Spiller, déi elo schonn an der Wanterpaus hire Kontrakt beim FC Déifferdeng 03 verlängert hunn. Mir fänken hei mam Golkipper, dem Julien Weber un, deen zënter der Saison 2009, 2010 d'Faarwe vum FC Déifferdeng 03 dréit. Julien Weber, à quel âge vous avez touché votre premier ballon Mon premier ballon, c'était vers l'âge de 5-6 ans avec les copains dans la cour d'école. Et puis ensuite, vers 6-7 ans, je me suis inscrit dans un club de foot en France. Euh, quand vous avez décidé de devenir euh, gardien de but Tout de suite, j'ai voulu être gardien de but. Je me rappelle des matchs de mon idole, Bernard Lama, au Paris Saint-Germain. Et puis, j'aime pas trop courir, donc euh, le but s'installait tout de suite en fait. À votre avis, quelles sont les qualités qu'un gardien de but euh, doit avoir pour bien pouvoir défendre son but Je pense qu'il faut être fort dans la tête puisque s'il fait une erreur, le gardien, il n'y a personne pour la récupérer derrière. Donc euh, il faut se remettre tout de suite dans le match en cas d'erreur. Comment vous vous sentez pendant un match Est-ce que vous avez peur Est-ce que vous tremblez ou est-ce que vous êtes toujours détendu On est détendu parce qu'on s'entraîne dur avec Paul Corps toute la semaine. Donc le jour du match, on est prêt physiquement et mentalement pour euh, jouer tout le match et être détendu. Vous êtes dans ce moment euh, trois gardiens en concurrence. Vous êtes titulaire. Comment ça se passe la vie à trois Ça se passe bien. Pour l'instant, on n'est malheureusement que deux puisque Yann est blessé depuis euh, quelques temps. On s'entraîne avec Paul Corr qui est un excellent entraîneur et qui nous met en condition pour que l'on soit prêt le dimanche. Beaucoup de personnes disent que l'avenir appartient aux gardiens de but de grande taille, comme vous. C'est vrai que le physique des, des joueurs de football évolue euh, d'année en année. On se souvient qu'il y a quelques années, les joueurs étaient plutôt petits et rapides, alors que maintenant ce sont des, de grands gabarits. Mais l'avenir du gardien de but se joue aussi sur le jeu au pied, puisqu'il est énormément sollicité dans le jeu au pied. Qu'est-ce que vous a séduit au sein du FC Differdange Les conditions, on a des conditions d'entraînement au top, des entraîneurs qui connaissent bien leur métier. On a des, la chance de pouvoir euh, disputer une Coupe d'Europe depuis six ans consécutivement. Seul Dulan, je pense, je pense que fait exactement la même chose que nous. Donc c'est ce qui m'incite à rester au club, surtout qu'on a aussi des supporters qui nous soutiennent euh, toujours dans les, mauvais, dans les mauvais moments comme dans les très bons moments. Quel souvenir vous gardez pendant les saisons que vous jouez au FC Differdange Il y a beaucoup de souvenirs. On a eu d'excellents souvenirs, notamment ben, les différentes coupes du Luxembourg qu'on a pu gagner. On a fait aussi de bons parcours en Coupe d'Europe avec deux fois le troisième tour, le match contre Paris. Moi, je me souviens surtout de mon premier match. En fait, c'est mon premier match. Euh, mon premier match officiel à Differdange, c'était un match de Coupe d'Europe contre Rijeka au Stade Bartel où on a gagné à 0. Alors c'est pour tout ça que vous prolongez votre carrière au FC Differdange. Voilà, je pense qu'on a un, un groupe de qualité et on a encore pas mal de choses à gagner ensemble. Encore bonne chance. Hein? Merci. Sou wéi de Julien Weber als Golkipper säi Kontrakt scho virun der Wanterpaus verlängert huet, huet de Stiermer den Omar Errafik, deen och zënter dem Juli 2011 zum FCD 03 gehéiert, säi Kontrakt och verlängert. A mat dësem Spiller huet d'Annabella Bay sech ënnerhalen. Omar Errafik, à quel âge vous êtes venu à jouer au football et pourquoi le football? Ouais, j'avoue que j'ai commencé, j'avais peut-être 6 ans. Bah, le foot, pourquoi bah, C'est le premier sport que tout le monde faisait. Donc du coup, c'est vrai que j'avais des amis à la maternelle, on s'est inscrits ensemble et que après, bon voilà, j'ai continué, puis ça a donné ce que ça a donné aujourd'hui. À 15 ans, vous étiez en discussion avec le club de Metz. Oui, oui, c'est vrai qu'à 15 ans, ils m'ont appelé. Je suis allé euh, une journée euh, pour, euh, pour discuter avec eux. Bon, j'avoue que mes parents n'ont pas trop, trop voulu, vu que j'étais le petit dernier garçon. Puis ça faisait pour eux un peu loin à l'époque euh, que j'aille euh, toute, euh, toute la semaine euh, au FCMS. Donc du coup, au final, euh, ça, ça ne s'est pas fait. Puis j'ai privilégié les études après. Donc euh, voilà, quoi, j'ai passé euh, mon diplôme, euh, j'ai passé mon bac euh, d'où je viens, d'un petit village de la, de la Meuse de Stenay. Puis ensuite, j'ai été, j'ai été à Nancy faire mon master. Et puis la, la preuve, on peut, on peut concilier le foot et, et les études. Euh, grâce au Luxembourg, j'ai pu découvrir des choses que j'aurais peut-être pas découvertes au FCMS, tout simplement. Votre première station au Grand-Duché, c'était le CS Oberkorn. En 2011, vous avez quitté ce club pour jouer au FC Differdange 03. Pourquoi C'est pareil, c'est encore vraiment des, des aléas de la vie. J'étais à la fac, euh, moi j'allais arrêter le foot. Bah, arrêter le foot, un grand mot, mais je ne voyais plus de, de, de finalité, en fait, d'espoir, entre guillemets. Euh, le foot, c'était vraiment pour le plaisir. J'ai joué à la fac euh, au championnat de France universitaire. Et là, j'ai rencontré, pareil, le préparateur physique euh, des, euh, du, C, du CSO et l'entraîneur des gardiens. Donc du coup, c'est lui qui m'a parlé du Luxembourg et qui m'a dit qu'il cherchait un attaquant. Et pareil, bon, je m'étais euh, je m'étais lié d'amitié avec lui, du coup, euh, un peu pour lui faire plaisir, je suis allé voir et puis ça s'est fait comme ça. Et puis, euh, au final, euh, Ça m'a pas déplu, du coup je suis allé faire euh, quelques années là-bas. À quel point vous pensez ou vous pouvez encore améliorer vos qualités de joueur de football bah, On peut toujours améliorer. Euh, il y a, on, si, si, on va dire si j'étais parfait en tout point, je pense que je serais professionnel. Mais là, c'est pas le cas. Donc il y a plein de choses qui peuvent euh, physiquement, c'est toujours pareil. Il y a la musculation. Après, euh, après il y a aussi moi je suis pas très je suis pas trop un joueur d'entraînement, c'est vrai que j'aime pas trop ça. Mais euh, ce serait oui, le physique, peut-être euh, courir plus. C'est vrai que c'est un de mes défauts peut-être. Vous vous rappelez encore des situations où vous avez tourné le match en dernière minute ouais, C'est une récente, c'est un canard, je crois que ça m'est jamais arrivé, mais là vraiment l'ultime seconde, la dernière action, il y a Jérémy Mélinier qui rentre en jeu et qui fait un centre de la, du droit et puis moi je, je tac pour m'arracher puis on, on, on gagne, je crois que c'était 96e, 97e. Donc euh, voilà, c'est vraiment le, le dernier souvenir que j'ai, c'est celui-ci quoi. Pour quelle raison vous avez prolongé un differdange Bah, de toute façon, on dit du Ferdange, une fois qu'on y est, on y reste. Ça, on peut pas partir. Si, si on part, c'est que je suis méchant, mais le, le club ne nous veut plus. Mais euh, ce que je veux dire, c'est vrai qu'à Differdange, c'est une famille, hein, comme on le répète souvent, le président le répète, même les joueurs. On s'y sent bien, on a tout, on a tout, on, on nous met tout à disposition, on a des belles installations, on a, on a un comité euh, exceptionnel, des joueurs exceptionnels. Ça fait quelques années, depuis que je suis arrivé, ça fait 4 ans, le, le groupe n'a pas forcément évolué. Donc euh, on se lie d'amitié, puis en même temps on prend du plaisir au foot et c'est ce qui fait la grande force du club. No der Verlängerung vun dësen zwee Spiller konnt de President vum FCD 03, de Fabrizio Bey, och nach op der Chrëschtfeier eng drëtt Verlängerung presentéieren, an dat war déi vum Geoffrey Franzoni. Jo, dat ass richteg. Also bis elo kënne mer nëmmen zefridde si mat dat, wat mer bis ugefaangen hunn. An ech hoffen, dat geet bis zum Schluss. Mir sinn déi Zweet, mir sinn an der Véierelsfinall an ech hoffen, datt déi d'Réckronn, wat eminent wichteg ass, den Depart, datt mer dee gutt an d'Starten ufänken an da bis ausgangs Mee konzentréiert bleiwen an do e positivt Resultat bréngen. An en plus och d'Chance, datt elo schonn 3 Spiller ënnerschriwwen hunn, déi frou sinn mam FC Déifferdeng 03. Jo, ech mengen, dat beweist Kontinuitéit, dat beweist, datt d'Spiller un eis Vertrauen hunn a virun allem, datt se sech hei wuel fillen. Dat ass dat Wichteg. Ech menge mir, wéi s du et ernimmt hues, dat ass den Omar Erafik, de Julien Weber an hei, deen niewent mer steet, de Geoff Franzoni. A sengem jonken Alter, dee schonn iwwer 3 Joer bei eis spillt, 4 Joer bei eis spillt, en enke verlängert huet fir zwee Joer. Ech mengen, dat beweist, datt mer an der richteger Ligne droite sinn. Monsieur Franzoni, vous avez prolongé au FC Differdange 03? Oui, j'ai prolongé pour deux ans et je me sens très bien dans ce club-là, avec euh, un club qui a de grandes ambitions et je pense qu'on peut viser très haut. Après, euh, on verra le, la deuxième partie de saison, mais euh, je me sens très bien dans cette équipe-là, donc euh, c'est pour ça que j'ai souhaité continuer avec euh, Monsieur Bailly. Ok, alors préparez-vous pour la prochaine fois parce que là on prendra un petit interview avec vous qu'on a fait maintenant déjà avec vos deux copains. Merci. Merci. An enger roueger Lag an der Rue Scheierhaff zu Zolwer huet d'Immobilière Béi e Projet vu 6 Duebelfamilljenhaiser mat 12 Duplexen am Verkaf. Dozou gehéieren eng grouss privat Terrass, e Keller, zwee Emplacementer dobannen an e Gemeinschaftsgaart, alles am Präis abegraff. E Projet, deen an enger Finitioun haut de gamme ugebuede gëtt an an enger Energieklass BB. An enger ganz roueger Lag op Nummer 80 an der Rue Woawer zu Déifferdeng ginn nach am Bauen zwou Residenzen zu 8 Appartementer ugebueden. Appartementer mat eng an zwou Schlofkummeren a Penthouse vun 120 Metercarré Wunnfläch an 120 Metercarré Terrass. D'Residenz huet den Energiepass vun der Klass BB an et sinn Emplacementer dobannen ze kréien. Zu Zolwer an der Rue de la Gare huet d'Immobilière Béi e Projet vu 4 Eefamilljenhaiser clé en main gebaut, eng Klass BB. Si hunn eng Kichen, e Living, eng grouss Terrass, 3 bis 4 Schlofzëmmeren, e Buedzëmmer, en Emplacement dobaussen, e Gaart an eng Garage. Fir weider Renseignementer iwwert eis Projeten. Eng Adress, Immobilière Béi op Nummer 97 an der Rue Michel Rodange zu Esch oder op www.immobéi.lu. Net eleng, dass se beim FC Déifferdeng 03 gudde Fussball kënne spillen, mee déi ganz Ekipp kann sech och nach zesumme gutt ameséieren, wéi een op dëse Biller ka gesinn. Hei kann ee vun enger grousser Famill schwätzen, wéi ech als Veräin nach keng erlieft hunn. Ganz houfreg war de Fabrizio Bei, fir mat sengem iwwert 24 Joer laange Sponsor, dem Franz Micolino vun der Entreprise de Transport Micolino et Fils vun Nidderkäerjeng, d'Coupe vun der Saison 2013, 2014 nach eng Kéier kënnen ze presentéieren. Hei kann ee soen, wat fir e Veräin ka schonn op esou eng laang Zesummenaarbecht zielen? Chapeau! A mat dëse flotte Biller schléisse mer dësen Owend of a wënschen Iech am Numm vum Annabella, vu mir a vum ganzen FC Déifferdeng 03 schéi Feierdeeg. A mir héieren a gesinn ons erëm den 22 Januar 2015.